um kurz vor 8. Pel heißt Welle, wie ich gelernt habe. Und es sind 3 kurdische Musiker, die vor ihrer Flucht aus Syrien erfolgreich bei verschiedenen Musikcontests teilgenommen haben. Sie singen auf Kurdisch, Arabisch und Türkisch. Und ja, wir freuen uns sehr, dass Sie direkt auf die Bühne kommen und schon mal aufbauen. Jungs, ihr könnt euch schon mal hier positionieren, während Kiano auf Arabisch und Kurdisch übersetzt. مساء الخير. جروب بيل اللي بتعني أمواج أو موج باللغة الكردية بيل. 3 شباب جايين من سوريا، أقصى ما في شمالي شرق من القامشلي بظني ولا لا. تمام. الشباب طول الرحلة كانوا سوا، ضلوا auf der Flucht waren zusammen. بالعربي شو بيحكي الواحد؟ كانوا سوا، قصدي مثلا طلعوا من سوريا لجأوا لكردستان العراق، بعدها على تركيا، بعدها على ألمانيا. بهالقصص ضلوا سوا عم بيعزفوا موسيقى وما استغنوا عن الموسيقى. بزمان كردي also auf Kurdisch سه خورت هجاو دلال أزبري وانازكم دنجي وابر خوشن دخوا وقت جروبكي avec نب نافي خوبيل خالد und Alan وآزاد. بخير هاتنا نها مايك بورا وانسترومنت جبورا. سباس. Kurdistan düştü şahin tezenginin babin güran Kurdistan This
Ser